Хорз чи нӕ зыны, хӕдтулгӕты ахӕм номырты тыххӕй шофырты кӕндзысты ивар. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондоны пленум. Амынд дзы сты административон барадхӕлдтыты кодексы дыууадӕсӕм сӕргонды хабӕрттӕ. Афтӕмӕй шофыр йӕ хӕдтулгӕйы номыр барӕй истӕмӕй куы бамбӕрза, уӕд дзы тӕрхондон бадомдзӕн ивар 5000 сомы онг. Гӕнӕн ис ӕмӕ йын йӕ шофыры бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕр байсой. Ӕрмӕст уӕд, ӕмӕ фӕндаггон инспектор шофыры куы багӕды кӕна йӕ номыртӕ барӕй бамбӕхсыны хъуыддагӕй. Кӕд барады кусӕгӕн уый нӕ бантыса, уӕд ивары бӕрц уыдзӕн 500 сомы. Уымӕй уӕлдай ма сӕйраг тӕрхондон фӕнысан кодта хӕдтулгӕйыл ксенон цырӕгътӕ бакӕныны фӕтк дӕр. Раздӕр-иу уый тыххӕй шофырӕн байстой йӕ гӕххӕттытӕ, ныр ӕй кӕндзысты ивар, йӕ бӕрц 500 сомы. Тӕрхондоны уынаффӕйы ма ис, ӕнӕзакъонӕй фӕндаггӕрон чи баурома, уыцы шофырты кой дӕр. Хъуамӕ сын фӕндаг мачи дӕтта, уымӕн ӕмӕ уыдон раст не сты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ уынаффӕтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты официалон ӕгъдауӕй сӕ куы ныммыхуыр кӕной, уӕд.